Thebadalam la bangke arpu pen kapasun na puthak jasemet ake hai sipson hanse dak dipu LSC committee along dunmai phu la penan parta dotulang ake hai long kumar be langli bangke dak sorupathar MSC constituency committee along maipu na bang sorpu ben pe suntuk lo an parta ke hai mendar kiriteron alangita nomati MSC constituency committee along rapchun bang alangi pandamela bang sorpu ben pe suntuk lo lap sonsi along kapre kapre kadim da dolang sita ke theklor non kisung pon lori bangela bang thama puthak lo lasi la so puthak se ni tum hin ben pini than ponji lasi ke chengsi bangke pini bangke si ningduk it pen si labang solam ke ningje nang kok lo asi lam ni je phrang kar biang long long rat ke do an aphrang si ke nile tuma hin pen ke dia si chohang po labang solam rat angno ningje nang kok seta nang tum isilam bang ningji bi non nile tum sai jok je si ningje nang kok lo ka ningje kang tung pigle ka ningje karilo seta sai jok je si ningje nang kok lo la solam bang ke nang le tum ta nang ma tha dun thek po pusi nitum ningje pathelo la penan parsita me pini dak niltum ka ningje lam ana bangke song pe no dak na long ri long pat pe no dak nang po phan kali seta isi mesena to war ke dam ji phan si ni tum hin pen to war ka cho lang ji phan si pini la so nang tum rat ang no bangke ke bang iklo la si non ke cheng si lam bangke ake hai sipson han se phan ar pu pen pisun tuklo arpu penapi sun cheng bangke ke chengsi bangke donsuri MSC constituency committee hala bangso amai phu arpu pensi pisun tuglo hala su huta rarat mangini unde athe manili tum lai hui lam bangke rara than pen aning pa bing tungte aning pe oyeng tungte lason si ake hai long kumar be phansi tame Sarupathar MSC constituency committee along pe amai phu arpu pen pe suntuk la ta rarang chini dunde athe mani litum lai hoi lam bangke rara phan pachini pen aning pe oying tungte lalo la son sipu ke hai mendar kiritero na phan sistame arpu pen pe suntuk lo la solam ta rara phan than the mi to maning oying tungte la son si dolo sitan non la song deng anang kele bangke nilitum ta ningje nang kok lo athe ma nilitum jirding klui pen lo jirding klui pen penang an lam ki lam phong nang kar bok pen kachar junang na poson ke doge do piglo tema sitani tum lam an ke lake joy thailo ni tum rara thing no ning ki oi ning sik sak ning ki pung na son ke che pak lang le der lo lake joy thailo lam an ke joy unji rara farman rara joy ni ke joy un pusi joy let lo setan nona bangke ar pu pen than pet pisuntuk po bang ke joy bang labang sungkrung lo athema arpu pen pisuntuk lo pulotang te nili nang li klem dunji pusita adimak long si chelong dunde dat po lapen rara phan nili non kumar ne non rara phan kache chak tang do nang du non inutum na so ke mang pe chun nang pula so kache chak tang do ingla so kache chak bang jong si tum pe chun che phrang si arpu pen suntuk klem dun mo wedet pulotang te labang ke sungkrung po laso bangki joy sungkrung lo lason si nona bangke la bangso acha tai pen nil tuma hin pen kachuning rikang tungalam bang la hello non central committee ke japon ke hayatum ke haipiatum la pen dak di fuele committee long ke japon ke hayatum ke haipiatum sitame bed long rikhe farman kache song lam ma tha pen non la pasuntang arpu an bange puthot lam pe ong ipin pen unconditionally lam pe ong ipin pen unconditionally la so arpu bange puthot kachipi thu achi phansi ning tumai hin pen bangke chuning ri lo la pen la so arpu chipi thu et pen ile tumang bong ke mesenji phan kache song kache patir ki thuji phan non itu mungkin mang kopi lo kar biang long arlo kesi ke bmn otarli salong pen ing thanangi pohlo itu mungkin mang ke lasi lai hui arpu jipi thu et pen e klai vet ile tum do pen
la so ke mang chun che tik ka che song phan bar nang posili hin ni to ma hin pen bang ke chuning ring to pini pen idum ka che song bar na la pen la so ka che song ke phong ke bar lu pulo tang te la kar biang no termos council ka cari tum la so ke mang pa chun che tik la so botar li sa long pen ke che ke be so men ing than the tik bang ke e hem se dam de do la pu ana ka che song la pu anang deng ile tum ta mana ka do go ve iklai vet ning thini sivet pen thum to pen la so ka che song long la so ka che song aja ke dam bom hu si di tumang bong kupima ke do lam an dak si lake me thai po lake isi lam budam luk lutang te pangbar dam lutang te ka pathu long sitai dum pangbar dam me hala dak ta kumane tumang bong kupine lam ki lam phong le tu posta me hala ka pathu aklam long le chetong lo lutang te hala dak ka pathu ang bong sila so hu si dak si chimi po lasi ni tuma hin pen ge ka prek alam ke kachuning riji puka belo la arpu alam bang non apori le tum MP election sta mete bok het lo la pen itu make mang na chun chipin na klasi il tum munir ke pangrum ponangi apor hut chevar pon et chiti pon et pulutang te halake mangalong ku puson se kile damji ma la bang ke manghumi me khang yang do lasi il tum kachevar kachiti nang apor ke kalilo non puthot la so kamatha aning chiri thu pen non la ke than et arpu an bang puthot kachipi thu et pen kache song aking kam ke deng phirji phansi ne to ma hin pen ni gang samalom ni lipan song claim rapet epe chelsea ni tum claim rapet tum phone ang call si nang lipan letar do apulo asila so letar nang le lo letar bang ge la han lo masih nilita theklong lok pen man hutuak lo de lasom pini arpu pen ke pasun aja lahai alam bang ke nili setame ning the thepin je kopi alam je ma polo setame adun aphi chu bang nili theklong lo pen arpu pen ke pasun alam po nasi nili setame kopi pose arpu na pasun ma po athe isi song along pulo tangte ke theklong an la pen nili non puan kachini tang an abang ke along kaprek party long dat la pugali office along puno boreng choklem bom tum phan sita me kopini a sai ka chiklem jong si chok che chot pulo tang te ke cheng sia bang ke sokos notice si palege so na thaksi nil tum ephl sia song long sita me sokos notice la son se ke palege prang sita me te neli phan bang nona dihu bang ke sokos notice la puta ve la pen la so lo ang ke lo long bang ne di lang lo dak ke tok bang ke phong thom me nang che tong dun un ede da po usi daga bang ke tok pono aron a the bang ke la je nang pa sun pono bang ke phong thom me nang che tong un ede da ma si arpu pen bang ke vice president arpu dun me phu di phu le silong pe bang ke pasun pon duglo pusi la sua resolution bang ke 2022 November 10 hutsi la sua resolution ki en la pusi masih daklong komentu se nili phanang pa sunma jat bang ke la dak det awe adet ta awe thang ta awe ang le tuman ta theklong lo je hola resolution ki en bang ke la son aron kapithik pusi dake pu je 10/11/2022 ate November 10, 2022 hu la soron ka pathi ka teng ben tulo la da LSC long president amei pu diuri terona ke hai la pen general secretary Rajan Timung ke hai alang ni tumbai assign dolo signature dolo la pen data bank ke comment tu pen si nangka remove ma la so dun mai pu angoi pen bang ke la ke klar ta ke tok awe lapen ke chengsi isi bangke sokos notice nili phanang pale ave ase nili sita me isi ki pu gang tong lalo ningkan isi ba chikloyon potrok le klem rapet kali la so song no arni bo che chak rap dun che song rapet sirang bom no
non EPHL si song long claim rapet tum an pen se tame se la son por una hut neli phan la suar pu mate la so king kam che jor pon pia prang lam the si phone pen an ke nar jure son te nili ning samji non ta nili ning kan samse o polam me kali sitame arona teng pulodang te arona teng se dam nangji non bang ke kan than kon apu pen ke sor bang ke arona teng bosi pulo sitame hola notice na pali nangji abang an bang ke arona teng kan la noi si ke the dung lam bang ke la pen thu la sona thak se nili than poning tung non la LSC long neli phan non la dak apu pen nang pa be pondet lo sinin kanisia prang bang ke nil phan alang ni tumama lo nang ipu tum je nang li ke donsuri constituency along da mai pulo la pen dipu LSC long se tame vice president lo na si hodak donsuri a constituency along bang ke nang li bang ke chok po claim ang lo kusem pulo la pen non lo dak dipu LSC vice president le claim lo la puse nang pulo ta hulo si tame nili phan apian se nang pulo nili charju long da apian se sitame hula so allo nang ka remove allo bang ke nili hula sitame nang pida dan se chini pen la allo nang pida ta pise la so prang nili phan thanglat nga chengwai ra ba be nili la so lam bang ke nili tum EPHL CMA pu jaiga thar pan sitame arjulo sitame alang libang sitame la so lam bu tha ka bang ke klardak pen nonang se tame kacheng wai pon ku si tame abe jatla asi si pen si lapu nili me thang ma si tame chema tha thujin lo je nili phan ko pini personally nangkelang sale to ma ko pina ko bang si ining ki duk ta dolo la son song along claim ra pe the janang bong thang kacheng wai abe pin pen nili phan lam the sinar ju je pen ar pu men men ang pasuk tu ka bang ke nili bang se tame ning du pon la si la son se dam bom pulo tangte nili ki puji ge sivet je mo anut ka pre ka phan se tame non ke claim che paduk bom atum phan se tame la son arju je pin pen ko pin ke chok che dolo pini dokok ta lo mine tame hula son aporo se tame direct si mate la son a post pen alang li ke claim bom mas ang hoi long pen bang ke hek ponjok ko ma lalu non bang big question bang ke nasi no pen head se tame lam jai sar ko ke hai pen se tame than pon roje unconditional la so pu tha ka bang ke thang ason pa be pin pen ang hoi bang ke nang pi thu pon ason te polo tang te nil tum se tame ke claim ke dam an so se claim pon thek ji rat te da farman nasi patoi media long se tame la neli phan ar pu pen ke pasun pon alo klang det pen anganara tum neli phan phone pen se tame na call tum dolo lo pen neli phan personally nanga che tong tum se tame dolo aning duk che paklang la se ne alang ni tum phan si ki than gang tum bang la lo non ama se tame song along se do thiplang la pen EPHL si primary member bang ke doik bom na mothe neli phan ar pu pen se nang so la si ke claim ke dam isi me senang ji pulutang te dampun claim pun dampun nai pulutang te hala ki do tang ar pu pen nang pa vedek pu bang ke lage non pang baralam non ladak central committee along claim pom atum ba LA long sita me claim pom atum constituency long claim pom tum sita me ke claim ke khay phan lo tema khay farman lo alo tin sita me chipa duk lo sita me alang li tum do bomang hoi pen khay farman si tumi claim po anur ka prek pan chipi thai unji ma isi alam lo nasi ke claim ke tam joy ke pan si ang hoi ke to nasi hola suang hoi pen nili pan sita me jakong long pachar jak long le bul dang te nili sita me ke claim ke tam bang ke siksa ka siksa ka bang ke tu ikok po nasi nili karbiang long arat kadok pan si kadok pan sita me nili chuning rilo nona por ho bang ke nili pan la pu penang pasun alam bang ke lage 2022 alam ta ningkan isi aprang alam la pu galilo haluta nili patumi se ke long lo la so lo sita me la so posi nili tum sita me nili peta pe sita me isi Facebook long post lo je la so lama puta nasi
aga preke nili ningji o thai velo setame rada tum setame thek prong lo jongsi ili tuma keman chun vek nangji lapen election setame tum chi pahai nangji bulodang te MP election non chikluyon ke pet lo nasia prang pen songlong klem ra pe la tuan setame la pu chi tor thai puma lapen hulai tum EPHL sia song paning nang chi the tum ki kopi lo ka matha poke lain donon il tum kama tha nang chi akinang sot ne bang ke il tuhan EPHL sia nga chi the tum kyong dong la mu tum suri tu alang tum setame nil tuhan arpu penang solo pan ke ning dup ke paklang tum setame penangan dolo nasi isi alame klar dak lo ke EPHL si asong long ili tum anu tin setame do thip na lapen do thip pen ke claim ke dam bang ke ansu si bang tanang ko lapen la non arpu pen ke pasun nili lapen pu alang di be sang ho lapen teron sang ho alang tuan setame prak jin pen na suat pu bang ke pipon tu si puthot pa che claim tu long je pan se ni rin pe setame tuning report alang tum central committee ke japon tum nasi ki jut siala mangelalo li tum ake mangalong li tiga bangke RVRE sitame ni tum soise lapenang li tum sitame rato an sitame ning binang ne ning theklong bale do nang anu ting sitame lapen ni tum sitame ning thethulo ye la so perangkia mai kopi si ni tum kacethanang kok ma pulo tangte rata tum sitame mangku da ji po jone se ni tum ta ini ratang no bangke la so lam bangke alam klang le pot ni tum ta lam alam bangke paklar dum thunang kok lapen kachuning ri nang kok lapen ning teklong le central committee tum sitame special sia long ke japon tum sitame la so lam ma putha bangke prapjin den matha pon pu si ni tum ning tel kedam tang 18 July 2022 pen suru budara konferensi haladak kedua raratum cinrum pep pensi dan LA bokoyan LCA komiti tum langton nangwai lo hala sunai wai pen rapun kace don sarna sini pan mangke suru budara konferensi komiti pen bangke arku bana peglo nili arku bacho handun badakali haladak raratum la theklong ne nangi tangring murid naik besi nili pandangan lagi jom masih nili stami ada bangke ada benda do stami nili ada iklim pun cikluyan top claim lo dan batai si 16 dak update to 16 September 2022 kalau bang soani nili mass joining sami bila satu kali saat teman sami coba lap lo central committee ang ton ben bokayan LCA committee doan matan ni chopha lab lo ampar ke chopha et pen ada mazoning sabini ni bilong lo stamina bidet pen cheklo na pibanga ni phansami kopialam pen chine apa sunto amasi hala dak ke dora to mara manghu prong lo ni lipini chok chi do ubon basi matha tha to atu maga samini ni bangke raratum la am rara phan ka che matha lo je kar benglong akang pi phan ka matha jone si nili bangke chekloyon for drop of stamin li do lo mane mission apha stamin non landam thulo la puhan si sang ho la penteron sang ho la pen kapre do lang son si arpu ben than pon bo la son dong si char da dun dik polo tang te la part song ki jano mangala ka amoy arbugol ga bo bom ni la ba athe khai ka che song si politics long polo tang te la ke dak amu duk pen nai la pen isi ki hadai phan bang ke la dak ke amu ke nan so alam la son chewar chi bom polo tang te la ke hai ni de chi la si ni liga prang banta la so EPHL si sing se prang ha la 24 plus sing se la SSIC po hosini li iklam nu cheng so kan se 24 plus am hang rakhala EPHL si am hang rakhala so kan se iklam ne lo tamila son iklam bari ma tum han se hala comment ne la iklam na bari tum han la son non apu ben pasun don bom de ko pulo non han si sa ta ha 24 plus balo EPHL si man tak thia ko ma zela tum ke dolo achi song lo rara phan stami non abari ma tum han si non bangke pasun tu bom pulo de ko pulo la si
ni central committee tum phan chun ri la puhen lo nale tum phan unconditionally beda pulo rabjen pen tum phan kai teng ka mang son pacheklem lo ma son te kusi ning thi pon lo nilam te ge lam Dar kriteron lapen kedam tang arni ana bang keneli nomati constituency committee alam raptun bang mate assistant general secretary ar posinili claim dam dun bomlo foi fit tame open alang lituma phan ke than pona son khapsi nili phan tame labang soar pu pen abang kena pasun ponik tublo aku labang soar pu nili phan ko pi potsi nang ke pasun pon ma put labang solam bang ta nili ke chimang hu juak lo nili methang ta nili ta chima thalo nili konar le tong ke claim ke dam peng ke doma putan nili chima thalo lapen rada tum si tame nang ma thadun lo apotsi nili phan jasemet ko pi potsi nang pasun ma polama bangke nili tum nomati constituency committee long president secretary ke hai tum sinili tum phan funang kolo ama sinili phan nang pu bangke la puson hello je central committee long bang hinia bang pu central committee long bang hinia bang pu nili tum phan alang li phan ame lar pu bena bangke pasun vek nangji pasun si pulo tangte lakanang li tum si ke claim tek thelo lapen nili tum central pensi insai nangkok po lapen nang li tum mata insai nangkok po pu nili tum phan nang pu nang ke thara joine si nangli phana bangke sai jokje nili tum bangke nak pasun pon nang kok lo pu bangsi secretary ke hai prabhat phangcho lapen ne tum nomati long amai phu khai thon sing tibung ben samile tum bai phun pen nang pachini lo lapen alang le tum nili phan nang than pame lo je nili tum bangke thangna ta chini ne lapen nangli phan ku pi potong nang pasun lo ne alam the dale tum ke long le chini ne na sile tum ke kai ke ta claim bom nang ji claim ra pet nang ji central committee tum nang toy masi central committee tum lam bang ke ni tum bang ta pate pek no da masi la bang so sai bang ke deng pon lo poi fit ta nangli phan tuning ri lo je nangli kai ke sita me arpu avida sita me nang claim nang cherap dun bom nang ji pusi pinya ni an sita me ni ta claim cherap dun bom lo la ndo lam bang ke non bangke la kado ko belam kirip ji phansi ni tum hin pen non jai pon po amat athi pilam ke mohata pu bang thom bang fu tum pen tame jai poner lo ar pu pen ko son si ke sunang kok ma pi ko son apon ma la pen ning duk same chepak langar lo la si ar pu pen ka pasun pulutang dai ku lanang dengke kalila itu mang bong chingki je thana thai to la posira so putang puthot kajima tha ponchi phansi chuning ripon lo la pen nili tum la so cha tai long ke bang nang ko ka the bang ma ta pulo lam lu na bang ke lam ki lam phong an bang ke ni tum hin pen ta me charju pon lun lo la ke char si lun khang yang lo la ke ning kan ni siang pong ke seta non bang arpu pasun bom lo amat non ko an pasun tang lam sing ton kok pu puta kali det alam bang ke non waiting list ta dolang apa sunji pula solam mana kang thuro la si la puan lo polotang te penap ke niri lo ne non nang kelang dun bong ala dak ile tum claim ra pera tum komat pune la bang ta chine la si waiting list dolang puan bang la ke isi फिरे दामे मेलाम lo he फिरे में पोलाम bang la ke rara farma se karja pina asi ar put he dung alam pina sela so akemang la so ka che song ing thu phun no bang la ke mo imen bang batai thong kep ta la ke ka chidia bang la ke sungkrungi la si waiting list dolang puan akama tha bang la ke aveden nei pusini tum hen pen bang ke chuning ri lo ki messenger pha asi non ke thantang an tami puthot ka chipi thui phan sin tum hen pen ka chuning ri lo la pen non arbu pen than pet ge arona teng lo possible lo chiklo yan tho mai che tong dun de lo suppose than pet lo to la silason aron bang oche othip la sona teng ning pi ma che prai ta so teng nei pulo tang te dolang ka thaning dolang si dak party along claim chipa du khrup tum klang dong tum amen dak lang rok po arona teng si sing sahi pulo tang te lage thaglor lo lage seta hala tuma phan ni tuma hin pen pinia nianta arpu pen pesu nangi puni tum putunte pipolo pundi bangke athema ile tumang bong kachipu chepe kengi phan ke apor dola lasini tuma hin pen ke kamatha athema aja kading namin pulotang te tumang bong lage
tuarang bong la dam bom huta kaci dia pon sepe keng pon seroi bang kenang sot pusi itu mehin pen laga jong den sita aron si ot tip si asot peng si cing sai vek nang pu pusi dam bom lang pelotang te lage la thedung klem bang phutum ta apu pen ke lage sunang kok pu lage la so deng derok la si la an ke lage phere mi miang deng lo la pen non ki jur sialam lo ni tum hin pen kethan ponji bang la halo party bang si hini ke thom do kogi polam ke lage abe ni tum ache the tu thik ke lage party hini ke thom pa dui phan ke lage atobar masi tho the lage la si rat nang ke lang tu rat am sitame gar biang no rat do sitame la bang aning ki bineng ya ke nang ke lage abe lo party ke lage sibya sitopo sita non la song deng nang le rok lo dak si je pe ke ngi phan si tum bang nang kok lo la pen non bang ke ni tum hin pen kachuning ri bang la halo inkoira troxian non pini pen ke chenglok inkoira troxiar ni kali te la so prank la song bong inkoira troxiar ni la so prank kali te la song bong non la ke thantang ar puan bang iputhot kasi pitu erje phan se le tum hin pen bang ke la chuning ri pati krim la halo pen non bang la isi ra phan isi ke than kapak la phan dang la bang ke party long isi non dik dak saya bang ke jasemet angtong ti kathar si MP ticket la pen party president ang hoi kar I la so pot si alang di si pidu go red lo la pen penangan teman koilo he non ini rape teman phanda koilo lang tum si rung ton maret polam si dak bang jui lo la si ra phan ke than ka pachini kang tung ke non la bang so cha tai pen MP ticket la pen party president ang hoi GI kathar sar amhang totik alang lila bangso arpu claim untik ke claim jia ning hang tika bangke nili phan ke MP ticket lapen president ang hoita nang ne lapen la bangso alam jongsi nililam jongsi ahok tin un elang polotang te alu lamdon le chetok der ji pusita nili hin pen ken non mata kroilo penap mata kroilo kumantuma la bangso lam ke banji nili ke kroilo aprang ta nili kasing wa ta solam ke kaning je tang lo la pen non pini la bang so chatai pen ta rara phan pachini lo asi non ki jut si abang ke si ke nang so da bang ke mohera lam si ki rui tho son lo non abang ke nili tum ke la pon ang deng ta kroilo ho non kupi ma ke ho ki phik alam ke do an lam ki lam phong pupu si jong seroi pini lam ke do an ta pini pen ke tene lap nang pini pen ke theta che jong mangilo puta non na mata kroilo non la bang so por pen ta kroilo nili tum ke la ke kroilo la sila puson le anutin da matha et pulotang te ka ching vai nei ke nang masi bedelo to ching vai nang pu che hang nei mase ke nang la bedelo ninga lo pen si chipulo ke chok che ke le ke kumani long ta do po nili long ta do ta hai po mani long ta do ta hai po sa solam bang ke pini pen ke tum iphi che war la bana non ke efrang le tum lang nang pulo te ni tum bang ke la ke non pen ta kroilo la pen mohet pu et lo ar puchi pi et lo pulo tang le tum chi dia et pen non ke claim nang bang ke nili tum hin pen isi kapachini kang tung bang la lo kar biang lo tormas council phanda kapachini lo rar phanda pachini lo la pen song claim ra pet tum phanda ke chuning ri lo ni tum hin pen isi kama tha bang la lo long walk to freedom pulo tang te isi kache song ding len isi kache song bang la hello hempen nang ke barlo pulotang te kache song aklam long nang sun po la pen hem ke chedam dilu lage kache song aklam long sido po la pen kar biang long tormos council team kar biang long tum la botar lisa long pen kona mana ke biaso men ing than the tik jo ing than et lo jo puna baklang kle tik bang ke ni tum ke hem bang ke chiru nang nilu apon ang deng kache song i phanta ni tum hin pen ke kroilo la hello athima la hello ke tumra phang ke chake la pichun chi pulutang te iltum akem mang masi rar phan alam chak masi pleng pledet po la sila so akem mang apa chun ji phan iltum ke kado beta patharong nang pusi tum hin pen ke chun ring to la si non amada bang ke ni tum hin pen ke jai neng laman ke lan betlang la si pherang ke hai tum pen karju ye sondolang pulutang ke tum hin pen bang ke Ube dimi tuan sing than pet ason lason antet lapu ke nili chini teng pen pulatang te ube kimitet upan kali inut bahini lason leng isar tum hanse tame dobon
but hola bang ke proper sokos kado ko pipen la son se inot ba ni la son ba thek no tame non la ni tum han nang ke without any sokos ti thang na pachini ching bai me ke bi pulo tang te sipen bang ke ni tum obe ki mi an se tame je song along pen aron nang ke than ko son son ma po bang ke la at least la so kachini dam ja kong bang do je low ka charli ga pin ke thek the pin under metric la son ta ga ni tum ta ke tuman se tame graduate side master ke tang tu tame do la si lang bang knowledge do je isia song pen pason ji pulo tang te sokos mate first bang concern bang ke chengbai rap san ako chiklo en potrok ande se song long cherapon chodang klemon chodang po son te di pinin ang than pe tame ni li tame che accept that has tame no no bang ke prang pen claim that no so song long ning kan lok sin ning kan ko jolo ko iphl sia song ko anarta duma lano ni tum darta so ko tham na no asi obe gi mi han nang than bang po se tame ning gi duk bang la no je non itum society along ke itum karbeng long det kali biar the dang pi se tame che than je obe gi mi tum hen no aprang nat ke japon je tum ke de asi obe gi mi tum han nilutum theko reo nilutum se chini thai lo per thega la pugali se tame nilutum jakong do chit vi prong chit da ke klem kang tung nilutum ta I vam le ka chinglok bu lo puta gali mati di ke dam ni lo puta gali mati la se lai vi ok prong chit da la puson pu pen me pa sun tu ko bang ke ahok lo parti pen chu pu gali se tame nilutum han di ke chak nap to kok lo ar pu prang me na we pensela pu do bom boson te ni ngoi thai to me men dolor lor si pa ve det pu ke rat tum se tame na tum go pi ni ke chok che the tan do ma pu dang ma tha me ma ti si alam bang ke lang do ne reputation alam ta do ko la so alam pen si ni le tum bang se ta pi ni ta nang le tum mang no ni je na ko la rada tum bang ke than pe isi song long ke na pu pen than pe pi ni ke kleme chok che the tan do ko